men. You're asking me for love, and I told you I am not interested. And instead of you to keep chasing me, you stopped chasing me and started chasing another girl. Are you normal? No, let me understand. I simply told you I wasn't interested. I never told you to stop chasing me. Ish, you men need to learn how to be patient. It is in my nature as a woman to stress you. Yes, I need to form. You can't just walk up to me and tell me I love you, can we date? And then you expect me, expect to accept you with immediate effect. No, I'm not going to do that. I don't want to look cheap. So it is in my nature to do some initial gra gra and give you a hard time before accepting you, so you would know my value. So whenever I say I'm not interested, I didn't say stop chasing me. Keep chasing me, man. Yes. Guys, una don hear am now. No even know wetin we go do woman wey dem go be satisfied. If a guy chase you, you say no. If the guy chase another person, na aga, na wahala. Why you no leave am make you chase another person since you no agree? You go dey do small gra gra, dey act fun. Your younger sister go marry finish, na you go dey carry their pikin. Very soon you go begin dey play with their children. You go dey do small gra gra. Very soon your mate go marry finish. You go begin dey waka the whole ministries. You go dey do small gra gra, small fun. Say you wan do gra gra. You wan do small fun. Very soon, na 70-year-old man wey you go marry. By that time, you go dey find somebody who tie you. Whether na your neighbor, whether na your father, whether na your mother. We no even know wetin we go do woman wey dem go dey satisfied now. If you do this, aga, do the other one, aga. A na-achụdo gị ibu ego. Maka onye bụ igu ka ewu na-eso. Guys, una don hear am now. If you dey pursue woman, he say no, make you dey pursue am very well that time. Na wetin dem want. If you dey touch am, he say no, make you start dey touch the whole body. Na wetin dem want. If you dey fuck am, he say it's okay or he don tire. Lasibi ike. Make you fuck am hard that time. Na wetin dem want. Dem too dey form. Thank God say e come from the horse's mouth. Ọ dị egwu o.